indah sekali. Neng Nagita nu mana sih Neng Nagita? Kayak Neng Raisa itu nya. Di pinggir pantai. Neng Abel. Neng Raisa. Baru Alah. kukonakan. Awawan. Nah. Awawan anu bager. Tambakan. Baju loring. Sore akapayun awawan. Seorang anggota ABRI Ayayan tusto si kalong hidup. kawawana tambakan Ayayan memakai baju loring. Ayayan tustos tambakan. Anak saya Pak Haji Udin bayar laguna. Wak luar biasa ya. Seorang anggota ABRI. Oh lo. Ayo dibayar laguna. Ampun ayayan tustos tambakan. Koko indah sekali masa pesona di pinggir pantai. Anakku anak Paji Isak ya. Baru kukenakan masa si baju goreng. Wah luar biasa Yayat ya. Anggota seorang anggota ABRI Wasamson memakai Nubagon baju goreng. Awawan Wasamson apa Haji Udin adai. Wasamson bayar langsung. Saranganku Serang Awawan Bosi Madu anggota ABRI Bawaan bangsa Indonesia. Masa pesona deh, masa pesona bayar laguna. Awawan Bosi Madu salerja mah. Kangin laut di Tanjung Baru. Hawa otak yang berterima kasih. Ada ratang bari mana bari yang tian papasangan barisin cemkoan. Luar biasa katun Awawan Di basisir Awawan kota Karawang. anu ngibing Mata ayayan kota lamonika pamandangan. Awawan deui anu bagus. Awawan anu hebat. ayo Pak RW ade aya gitu. Di Tanjung Baru Alalala Silitan Bokeng Kaasi. Awawan Di Tanjung Baru Silitan Bokeng Kaasi. Awawan Bosi Madu anu bagus. Wasamson deui yang dibayar laguna. Awawan Bosi Madu salerja mah. Kangin laut di Tanjung Baru amaman besi Sarang madu. asam Wasamson Wasamson anu bager enterkeun budak kasih. Pade Trisakti Pamade Trisakti Noda ratang bari marawa yang pian Wasamson deui papasangan jeung bari silih cepeng. Pancogola ah. Di basisir Allah apa Haji Udin kota Karawang. Bos Kiki Saibul Bet Anu bager Wasamson deui Allah ayo dibayar laguna. Apa Haji Udin anu sabar di Tanjung Baru anu bager. luar biasa Tanjung Baru nampakkan rasa kasih. Awawan Di Tanjung Baru Awawan apa Haji Udin anu sayang. Apa Haji Udin deui aturan bayar laguna. Haji Udin Mama Marni deui anu bager anu sayang. Angin laut di Tanjung Baru
bayar laguna Asep si anu kalau hidup apa haji ukar kapayunan wah samson ada retang apa haji ukar awawan anu bager anu mana Pak Haji Udin apa haji ukar deui ayo dibayar laguna Tanjung Baru kulitan ke Aji Tanjung Baru culitan ke Kanyaan aja cep Tanjung Baru Pak Haji Udin anu bagus wasam pesonjai wasam sandai anu sayang angin wae Tanjung Baru apa nagali Karawang apa nagali Karawang bertemu kasih Pade Trisakti awawan si madu salirja wasam sondoi awawan awawan si madu salirja anu bagus Asep kalau hidup andi pasti tirase kalau hidup awawan si kalau hidup awawan si kalau hidup apa yono awawan si madu sadaka awawan si madu awawan salirja deui anu Asep kalau hidup dibayar heula Asep si kalau hidup Tanjung Baru awawan deui apa nagali awawan deui Asep dibayar heula tapi tak jaga tapi tak jaga Raja Bobo deui Asep si hidup kalau Asep deui aturan awawan heula awawan Bondo anu bagor apa nakali deui aya pada kali Karawang Keder foto apa nakali bilang kurang Dohoi awawan si madu salirja deui nu sayang Asep si kalau hidup Asep si kalau hidup bayar deui Asep Asep si kalau awawan deui si madu awawan si madu salerja aturan apa yun apa nakali Karawang Samson Bondo dari halo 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 awawan si madu bilang kurang wah Samson dari Tani hati si kalau hidup kuasa mentoan cari deui sayang awawan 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 apa yun awawan si madu salirja apa nakali hidup oleh priangan milik awawan apa nakali Karawang Banjaran Bandung Asep apa nakali ayayan awawan Asep si kalau hidup apa nakali Karawang deui anu sayang awawan si kalau hidup lapangan aturan apa awawan apa nakali apa nakali Karawang deui anu bagus wah Samson Asep si anu kalau sayang deui dengan wasamson Allah apa nakali Karawang deui anu sayang awawan deui Mama di madu salirja Mama Moja segala heran awawan deui bayar lagu Mama Ade aturan Mama Ade apa nakali Karawang Allah apa Haji Udin deui anu bagus neng Auli bayan restoran kita jaga Rupa nagol tapi tak jaga Rada lumayan tapi
Aduh